Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Al-Mukarram Mudirul Madrasah Al-Ustaz Marzuki Umar MPD Al-Ustaz Munawwir Hadi SPDI. Al-Mukarram Asatidz wal Ustazat Madrasatil Quran wal Hadis dan teman-teman seperjuangan kami yang insya Allah senantiasa dirahmati Allah. Amin ya rabbal. Setelah memperhatikan, menimbang dan bermusyawarah pada ini, izinkan saya sebagai perwakilan OSIM atau Syukah Madrasatul Quran wal Hadis mengumumkan nama-nama santri teladan positif dan negatif setiap angkatan. Mohon nama-nama yang disebutkan langsung menuju ke depan. Santri 1 atas nama Sazkia Dolfani kelas 1A. Angkatan kelas 2 atas nama Sofia Dwi Arini kelas 2. Angkatan kelas 3 atas nama Apriani Firdaus kelas 3. Yang disebutkan namanya boleh minta tolong di depan. Kami mohon kesediaan Al-Ustaz Munawwir.